Jadę niezdolny do służby w pokoju. Nie będzie jakiś burak mówił mi do boju gnoju, do boju. Tak, zostaw mnie chuju w spokoju. Do boju to ja ruszam, ale jak jestem w nastroju. No a bronią mikrofon, dziadzia nalewka. Ale to nie o tym, to jest inna śpiewka. Buraku nazwij to szkoleniem, ja nazwę to parodią. Ta uczycie jak poświęcić się wyższym ideologiom. Zranie w banie, picie ćpanie, psychiczne, fizyczne się znęcanie. Odpowiedzialności potem za to unikanie rozżalonych matek na ekranie. Przepraszanie, nie wiedziałem, że tak było, że tak jest, że tak się stanie. No ale nic się nie stało, która przycichnie. W porządku, czas wrócić do tych statystycznych obrządków. Po co gadam, nic nie zmienię, a kończę tymi słowy, cieszę się. Kategoria T, korek szeregowy. Za pewnej chwili, gdy znów włożyłem szerokie gacie, po blisko roku pobytu w rezerwacie. W wojsku, w jakim wojsku? Chyba w cyrku, chociaż nie ma tego złego, bo jest prawo do zasiłku. Ale jedno ale, ktoś zapyta się o falę, oni na to nie ma fali. Żaden żołnierz się nie żalił, a alkohol, narkotyki to też mon zatai. Przecież żarak wszyscy pili i prawie wszyscy ćpali. Rzeźnia na sali, którą można podzielić na pijaków, śpunów, świrów i złodziei. Kadra fali nie pochwala, ale też sobie pozwala, bo gdy ułom jest u władzy, to mu kurwa odpierdala. Wystarczy, że takiemu orzeł nastra na pagony i myśli, że jest lepszy. Ciekawe z której strony. Czołem żołnierze! Czołem frajerze, mówiąc szczerze, to nigdy nie czułem się żołnierzem. I wsadźcie sobie w dupę te wasze regulaminy, pozbawieni ludzkich uczuć, skurwysyny. Zemsta jest słodka, satysfakcja gwarantowana, bo wiem, że macie ostro poobijane kolana. Dlaczego wbrew własnej woli wojsko młodych ludzi szkolisz? Myślę o tym, serce boli, przykry los takie niedoli. Kategoria A, oto bank zdolny do woja. Bo kto jak nie ja, teraz publicznie neguje wszystko o powszechnym obowiązku. Nie chcę słuchać, bo ja truję, ej, i będę dalej tru. By zrozumiał mnie ten wół, jaki spycha mnie głęboki dół. Stary mu nie wie co robi, nie wie co czyni. Myśli, że do wychowania się przyczyni. Wzorowego, szeregowego, owego osobnika. Ostrej próbie poddana jest ludzka psychika. Powinność służby adekwatna do wyboru. Niezależna wolność, a nie szkoła terroru. Mam dość pierwowzoru i chcę złamać tą zasadę. Wysuwam postulat, obalić roczną eskapadę.